mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami, selamat wari Minggu. I bas paksa enda, i bas kesempaten si ibereken Tuhan man banta, mari radu ras ka kita mempersiapken dirita ras kerina kegeluhenta, gelah sirenungken Kata Dibata si menjadi bahan renungenta i bas wari Minggu tanggal 8 Mei enda. Sope si e, mari radu ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kekelengenNdu man kami. Ajari ka kami tole Tuhan, lako banci nuriken kebenaren KataNdu. Pimpin kami salu KesahNdu si Badia, si ndemi kegeluhen kami, si mereken kepentaren man kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus endam pertoton ras pengarapen kami man baNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, mari sioge erpalasken Perbahanen Rasul-Rasul pasal 9, ibenaken ayat 36 seh ku bas ayat 43, iogeken kami kata enda man banta kerina. I Jope lit sekalak diberu si enggo tek, gelarna Tabita, i bas cakap Junani Dorkas, ertina belkih beru-beru. Melala kal perbahanenna si mehuli janah isampatina kalak si musil. Paksa si e sakit ia jenari mate. Kenca maitna iperidi kalak, iamparkenna i bas ruangen i datas loteng. Kuta Jope la ndauhsa i Lida nari. Kenca ajar-ajar si i Jope megi berita maka Petrus paksa si e lit i Lida, isuruhna dua kalak ndahi Petrus alu pemindon maka pedas min ia reh. E maka ersikap Petrus, jenari berkat ia ras si erlegi e. Kenca seh ia i Jope, ibaba kalak ia ku ruangen i datas loteng. Kerina kalak si enggo mbalu pulung ngkeleweti ia, dingen janahna tangis ncidahken man Petrus uis ras baju si enggo ibahan Tabita, asum ia nggeluh denga. Kenca bage isuruh Petrus kerina ndarat, jenari erjimpuh ia dingen ertoto. Kenca bage ialakenna kempak mait e janah nina, "O Tabita, kekekenlah." Imedakken Tabita matana janah kenca idahna Petrus, minter ia kundul. Jenari ijemak Petrus tanna, isampatina ia tedis. Kenca bage idilo Petrus kerina kalak si tek ras diberu-diberu si enggo mbalu e. Iendeskenna man bana Tabita si enggo nggeluh mulihi e. Mbar kejadin enda ku belang-belang Jope, perbahan si e nterem kalak tek man Tuhan. Piga-piga wari dekahna Petrus ringan i Jope, i rumah sekalak tukang kulit gelarna Simon. Cibarendam si jadi palas renungen arah Kata Dibata, i bas kita ngerenungken Kata Dibata i bas wari Minggu enda. Salam kekelengen i bas Tuhan, salam damai sejahtera nemani kam kerina perpulungen kekelengen kami. I bas wari Minggu enda si menjadi tema man banta emkapen, nterem kalak si tek man Tuhan. Kekelengen kami kam kerina i bas Tuhan. Kegeluhen kalak si erkiniteken, rusur kal sikataken, hiduplah berdampak dan berguna man kalak si deban. Artina berdampak ras erguna, uga kita ncibalken kegeluhenta sebagai kalak si erkiniteken. La terjeng erguna man banta ngenca, la terjeng erguna man anak jabunta, tapi erguna ras ernanam man kalak si deban. Arah kehadiren ras sikap kegeluhen si icidahken kita, semakin banyak orang percaya kepada Tuhan. Tentuna guna banci menyikapi hal si bagenda rupana, itu tidak gampang. E maka uga kegeluhen kalak si erkiniteken. Alkitab ngatakensa man banta erpalasken kitab Heber 11 ayat 1. Katana bagenda, "Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, janah tek kerna si la idah. Alkitab mberitaken kabar enda man banta. Kita banci erkiniteken nandangi kai si iarapken kita. Kai kin si iarapken kita nggeluh i bas doni enda? Si iharapken kita emkapen uga makana kita tetap dipelihara oleh kebaikan dan kuasa Tuhan, dan hidup kita terjamin dan beroleh keselamatan di dalam Tuhan. Enda kerina sada harapan yang mungkin tidak bisa kita lihat dengan mata kita, tapi harapan dan percaya kita bahwa apa yang kita harapkan itu akan terjadi di dalam hidup kita. Lako banci ngembarken si e kerina terjadi. Lako banci sipembarken kerna kuasa Dibata. Tentuna uga erbahanca kalak tek man Tuhan. Benahi dirita kita pun percaya. Kegeluhen kalak si tek e teridah i bas kita. La terjeng enda kita ikataken kalak si erkiniteken. La terjeng enda KTP dan simbol ngenca kita kalak si erkiniteken. Tapi mari kita kerina perpulungen ni Tuhan. Kegeluhen kalak si erkiniteken e tetap kita erlajar, gelah kegeluhen kalak si erkiniteken e la ditentukan oleh situasi dan kondisi, erpengarapen man Tuhan, tapi hidup memiliki iman dan menggantungkan hidup sepenuhnya kepada Tuhan. Kai pe situasi i bas doni enda, iman kita tetap percaya. Ini membutuhkan proses, dan hiduplah dalam proses e, gelah kita banci mengerti dan memahami akan makna kegeluhen erkiniteken man Tuhan. Tole erlajar kita erpalasken Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. I bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 9 ayat 36 seh 43. Mari kita melihat ise kin Dorkas. Dorkas tentuna sekalak diberu yang memiliki keistimewaan di mata Tuhan. I bas ia erkiniteken man Dibata, ia sekalak diberu si cukup lincah dan gesit sekali, ras tutus kal menaburkan kebaikan. Erbahan si mehuli i bas kegeluhenna. Enda bukti iman percayanya kepada Tuhan. Dia banyak sekali menolong orang. Kalak-kalak musil isampatina, diberu balu-balu si musil enda, e pe melala isampatina. Dorkas memiliki talenta, beluh ia erbahan baju. Seh maka melala i bas bekas tangannya, karya tangannya, dia memberikan penampat ntah pe memberikan baju man diberu-diberu si enggo mbalu e. Enda nuduhkenca bahwa Dorkas secara totalitas kegeluhenna tek ia man Dibata, janah kinitekenna e icidahkenna alu erbahan sada hal si berdampak man kalak si deban. Sebagai bukti peduli dan kehadirannya, dia bisa menolong orang si memerluken pertolongen. Jadi enda teridah i bas kegeluhen Tabita, ntah pe Dorkas i bas bahan renungenta enda. I bas ia mengimani hidup sebagai orang percaya kepada Tuhan, dia berdampak dan berbuat sesuai ras kai si banci ilakokenna. Ernanam ia man kalak si deban. Dia bisa menjadi saluran berkat bagi orang lain karena dia sudah lebih dahulu diberkati oleh Tuhan. E maka si peduaken Petrus. Petrus ajar-ajar Tuhan Yesus. Erpalasken kata enda ia berada i Lida ras i Jope. Lit dua hal si mbelin si ilakokenna i jenda. Sewaktu ia berada di Lida, lit sekalak si enggo 8 tahun ampar i bas ingan medem, erkiteken sakit, tidak bisa berjalan, e me kap si tergelar Eneas. Ketika Petrus ada di Lida, ketika ia hadir i Lida, ia jumpa ras Eneas, ras i bas perjumpan enda, Eneas disembuhkan dan sembuh dari penyakitnya. Keke ia i bas kuasa penyembuhen si ilakuken Petrus, i bas kuasa Tuhan si iberekenna. Bage ka pe i Jope, tentuna enda si ilakukenna emkapen ketika dia menunjukkan kemahakuasaan Tuhan. Tabita, sekalak diberu si tading i kuta Jope, si melala erbahan si mehuli, janah tek ia man Dibata, enda enggo mate. Seh maka ajar-ajar si tading i Jope enda megi berita bahwa Petrus sedang berada i Lida. Janah antara Lida ras Jope enda, la enda ndauhsa jarakna seh maka banci enda ilegi ia, guna hadir ia secepatna erkiteken Dorkas enda enggo nadingken kerina kalak si enggo ngejapken kekelengenna i Jope enda. Jadi arah cerita enda, dua hal yang dilakukan oleh Petrus, menyembuhkan Eneas, membangkitkan Dorkas i bas si mate nari guna ndatken kegeluhen. Arah perbahanen Petrus enda, baik kalak si ngidah, ntah pe megi berita enda, bahkan kalak si la lit i bas kejadin si ilakuken Petrus i bas kuasa penyembuhan dan membangkitkan i bas si mate nari, emkapen Tabita ntah pe Dorkas enda ndai. Melala nge kalak la hadir i je, tapi ketika mereka mendengar berita e, terem kalak tek man Tuhan. Perbuatan Tabita, melala kalak tek man Dibata. Perbuatan Petrus, semakin banyak orang percaya kepada Tuhan bagi kata temata. Tentuna adi sibandingken ras pengogenta i bas minggu enda, 1 Raja-Raja 17 ayat 17 seh 24. Ketika Elia ertoto man Tuhan, guna banci enda mpegeluh mulihi anak diberu si enggo mbalu ndai. Tuhan mendengarkan doa Elia, anak e keke i bas si mate nari. Banyak orang percaya kepada Tuhan. Bage ka pe ketika Yesus melakukan penyembuhan i bas Matius 19 ayat 2, terem kalak tek man Tuhan Dibata. Jadi arah telu nats enda si menjadi renungen i bas wari Minggu, baik ogen, invokasio bage pe palas renungenta enda. Tentu kai nge enda makna si banci jadi evaluasi diri, si banci mengajar kita dan mengingatkan kita. Sada lebe emkapen. Adi sioge Roma 10 ayat 17 jelas kal ikatakenna, iman timbul dari pendengaran, e mekapen pendengaran tentang firman Tuhan. Pendengaran akan firman Tuhan, iman kita timbul. Arah kata Dibata enda amin pe kita tidak secara langsung bisa menyaksikan Yesus menyembuhkan dan membangkitkan orang mati untuk mendapatkan kehidupan. Tapi satu hal si iberitaken man banta, Yesus enggo menang bereken kemenangen e man banta. Mengalahkan penyakit, mengalahkan kuasa setan, bahkan mengalahkan kuasa kematian. Pendengaran kita akan pengajaran tentang berita si ipeseh man banta. Iman timbul dari pendengaran. Reh rusurna kita mendengar tentang firman Tuhan, tentunya iman kita akan semakin kokoh dan bertumbuh. Rusurlah mendengar firman Tuhan. Gelah kata Dibata e mampu mengajar kita, mendidik kita, mengubah hidup kita, dan semakin bertambah iman percaya kita kepada Tuhan. La gia siidah secara langsung perbuatan Petrus, pengajaran Yesus, penyembuhan Yesus, tapi pendengaran kita akan kuasa dan kemahakuasaan Allah membuat kita semakin percaya kepada Tuhan. E makana tole enda erpalasken kata Dibata i bas wari Minggu enda. Berelah dirita rusur iajari, janah nggit kita erlajar arah kata Dibata, gelah kita semakin mengerti akan rancangan Tuhan i bas kegeluhenta. Ras tole pe enda, ketika kita memberi diri kita untuk dikendalikan oleh Tuhan, berarti enda ada penguasaan diri, seh maka i bas kita encibalken kegeluhenta, semakin banyak orang percaya dari sikap kegeluhen si icidahken kita. Perpulungen kekelengen kami. Untuk membawa orang percaya kepada Tuhan, benahi dulu diri kita, kita sebagai orang percaya, agar orang melihat kita, orang juga percaya akan Tuhan yang kita imani. Selamat menjalanken kegeluhen i bas kegeluhen kalak si tek man Dibata. Arah e, semakin banyak orang percaya kita bawa kepada Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur i bas kesempaten enda, Tuhan. Ajari kami ras pengasup kami, gelah arah kami ncibalken kegeluhen kami, reh teremna kalak semakin percaya kepada Tuhan. Pasu-pasu kata enda gelah erguna ras erbuah i bas kami ncibalken kiniteken e i bas geluh kami. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin.